Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ираамҭоуп аспорт жәабжьқәеи ихадоу ахҭысқәеи шәырдырра. Аефир аҿы есхәашатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь аҩныҵаҟа иалкаахаз аспорт жәабжьқәеи ахҭыс хадақәеи. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәшьҭа итрадициатәхаз аҽыбӷаҟазаратә спорттә еицлабрақәа мҩаԥысит лаҵарамза 8 инаркны жәбанза Дәрыԥшьтәи аипподром аҟны. Аицлабрақәа рызкын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 81 шықәса ахыҵра. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа инарҷыданы, араҟа аҽыбӷаҟазацәа еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аҽырҩрақәа ирылахәын. Уи иалҵшәахаз шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Сынтәа аҽыбӷаҟазаратә еицлабрақәа ирылахәын Гәдоуҭа араион аҟынтә ф-командак: аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа, Аацаа, Аҷандараа, Жәындәрыԥшьаа, Ҟәланырхәаа, Лхаа. Аицлабра апрограмма иалан ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыҵара, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, иара убасгьы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽырҩра. Ҳмилаҭ жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара пату рзақәын, избанзар ари аныҳәаҿа хәыҷи-дуи еибадыруеит, еибанарбоит. Арҭ атрадициақәа иахьынӡазалшо иахьа уажәраанӡа иааргоит аиҳабацәеи урҭ ирыҵагылоу абиԥареи. Аныҳәатә усмҩаԥгатә ахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, Гәдоуҭа араион анапхгара, адепутатцәа, аҽыбӷаҟазара пату ззақәу ауааԥсыра, аспорт аветеранцәа. Аҽырҩратә еиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш. Актәи амш азы еиҿкаан хҽырҩрак. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа ҳамҭахадагаразы 1200 метра идәықәҵан Аԥсны ииз шьацқьа харҭәааз аҽыҩқәа. Ари адистанциаҿы зегьы ираԥнагеит Аҷандара ахаҭарнак Ҭемыр Чхьабелиа дзықәтәаз аҽыҩ «Аԥсны Гламур», аҽаԥшәма Ҭемраз Чхьабелиа. Сынтәатәила аҽақәтәара сҽазыскит, ҩымз цоит сҽазаасҭоижьҭеи, сҩызцәа, сықәлацәа сываргыланы, пату сықәҵаны исызныҟәеит, ҭабуп даараӡа ҳәа расҳәоит. Аҽы уҽыжәлароуп ҳәа сазҳәаз сашьа иоуп, Саиа Аџьба, сизыразуп. Шәаҩык аҷкәынцәа ҳаауп, пату иқәҵаны аишьцәа реиԥш ашәырхәара ирҟәыгазаат, малс ираҭәасшьоит агәабзиара. Абри сынтәа иалагӡаны хыци ҳампали иазыркит аҷкәынцәа абра, Саиа Аџьба, сара, Кира лыхьӡуп аӡӷаб, ҭраԥшьуп, убригьы дҳацхәмаруеит хҩык, ҳарҭ ҩыџьа Аҷандараа, ларгьы нас Гәдоуҭа араионуп. Раԥхьаӡа акәны ари акоманда убас ицәырнагоит. Ааи, Аҷандара акоманда ицәырнагеит абри раԥхьаӡа сынтәа. Аспорт азҟазацәа Денис Плиеи Даур Барцыци ргәалашәара иазкны имҩаԥгаз 1800 метра аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ агеит аҽы «Дримлан», аҽыҩҷкәын Ҭемыр Чхьабелиа, аҽаԥшәма Жәлар Реизара адепутат Алиса Гәлариа. Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Валик Кәаҭаниа игәалашәара иазкыз 1400 метра аҽырҩраҟны аиааира игеит Жәындәрыԥшь ахаҭарнак Дмитри Кардиа, аҽыҩ «Аврора», уи иаԥшәма Виачеслав Аиба. Аҽырҩра аҩбатәи амш аҽны еиҿкаан аиԥхныҩларақәа хԥа. Асовет Еидгыла афырхаҵа Владимир Ҳаразиа иҳамҭагаразы 2000 метра идәықәҵан Аԥсны ииз шьацқьа харҭәааз аҽыҩқәа. Ари аиԥхныҩлараҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит аҽыҩ «Байкатар». Уи ирыҩуан Лыхны ахаҭарнак Иури Кулинич, аԥшәма Нури Џьергениа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Барцыци Заур Ҭырқьбеи, иара убасгьы аспорт азҟаза Роланд Гәынбеи ргәалашәара иазкны 2000 метра аҽырҩра мҩаԥысит. Ари адистанциаҿы зегьы ираԥнагеит Аҷандаратәи аҽыбӷаҟаза Ҭемыр Чхьабелиа дзықәтәаз аҽы «Еврика Амч», уи аԥшәма Инал Чхьабелиа. И третье место, 45 тысяч, Лыхны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааиреи Аԥсны афырхаҵа аинрал Сергеи Дбар игәалашәареи иазкны еиҿкаан 4000 метра аҽырҩра. Ари аицлабраҿы аиааира игеит Жәындәрыԥшьтәи аҽыбӷаҟаза Гәырам Барцыц. Иара дҽыжәын «Драгон Кид», аҽаԥшәма Надар Цәышба. Лыхны акоманда салахәуп, 13 шықәса ҵуеит акоманда салахәуижьҭеи. 13-ҩык ҳалахәуп акоманда, быжьҩык ахаҭа ҳаҟан, амолодежгьы еидаҳкылеит, убас 16-17 шықәса зхыҵуа ҩ-командак ықәҳаргыларатәы ҳаԥыхьаагьы убас ҳҟалоит. Ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара ҳазшьҭоуп, ҽыла аҵәеигәыҵа, Убри рызегьы аҽырҩра иаҵанакуа рызегьы ҳалахәуп, ҳахәмаруеит. Уаҳа еибашьра ҟамлааит, Аԥсны мацара акәӡам, адунеи зегь хынаӡааӡо еибашьра ҟамлааит, аҭынчра ҟалааит. Акомандақәа рызегьы зхала зырхәыз пату еиқәҵаны ҳахәмарт, ҳаԥыхьа уажәааны, ҽааны абас ԥшӡала ҳаиҿцәыжәло ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит. Аҵәеигәыдҵара аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазацәа, аҩбатәи Жәындәрыԥшьаа, ахԥатәи Ацаа. Ҽыла ампыл асраҿы аиааира ргеит Ҟәланырхәаа, урҭ ирышьҭанеиуеит Аҷандараа. Ахԥатәи аԥсахеит Лхаа. Ԥсуаҵас аҽырхәмарра аиндаҭлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟаза Беслан Аҩӡба. Аҳәаҟьараҟны иреиӷьыз алҵшәа ааирԥшит Ҟәланырхәа акоманда ахаҭарнак Саид Смыр. Азеиԥш командалатәи аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Жәындәрыԥшьаа, аҩбатәи Лхаа, ахԥатәи Аҷандараа. Аицлабрақәа аӡбаҩы хадас дрыман Рауль Ӡаԥшьба. Иара убасгьы аӡбаҩцәа рколлегиа аилазаара иалан Иури Гочуа, Шәарах Барганџьа, Сори Аџьба, Баграт Чалмаз. Аҽырҩра еиҿнакааит Гәдоуҭа араион аҿари аспорти рзы аилак. Аиааиратә фонд миллион мааҭ инацны иарбан. Иара убасгьы атәыла хада Бадра Гәынба ихьӡала иалахәыз акомандақәа зегьы хаҭала 200 000 мааҭ рыҭан. Гәдоуҭа араион анапхгара ахьӡала команда цыԥхьаӡа 70 000 рызшан. Ҳаиҭахынҳәуеит аҽыбӷаҟазара атемахь. Лаҵарамза 9 рзы Ҟабарда-Балҟариа имҩаԥысит аҽыбӷаҟазаратә мшы аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев игәалашәара иазкыз аҽырҩра. Аҽыбӷаҟазаратә еицлабра иалахәын зшьацқьа харҭәааз англыз ҽыжәлақәа жәба, дара еиԥхныҩлон 1800 метра. Ари адистанциаҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Музафар Инг, аҽаԥшәма Алихан Костоев. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адгылара иабзоураны аиааиратә фонд 500 000 мааҭ шарбаз. 16 шықәса инеиԥынкыланы ҳтәылаҟны еиҿыркаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ашьапылампыласразы аветеранцәа рыбжьара атурнир. Уаанӡа ари аицлабра ареспубликатә ҩаӡара амазҭгьы, шьҭарнахыс жәларбжьаратәи астатус аманы еиҿыркаауеит. Сынтәа аицлабра рҽаладырхәит аветеранцәа ркомандақәа фба: Аахыҵ Уаԥстәыла, Ростов, Санкт-Петербург, иара убасгьы Аԥснытәи акомандақәа хԥа. Уажәшьҭарнахыс аицлабра аиҿкаара ахахьы иагоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аицлабрақәа мҩаԥысуан хымш, ашьапылампылтә аԥҟарақәа инарықәыршәаны акомандақәа аки-аки еицыхәмаруан. Уаанӡа ари атурнир Пицунда имҩаԥыргон, иара абри атурнир иабжьазгаз, иалагаз Каро Бастанџьан иоуп, ацхыраара ҟаиҵон Алик Минасиан. Абарҭ ауаа даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиԥҟьарада абас иахьымҩаԥыргоз, аха убри аҩыза уажәы агәаанагара ҳауеит, насгьы убри аҩыза шьақәҳаргылеит ари атурнир ҳара ҳкомитет имҩаԥыргаларц, избанзар ари ареспубликантә статус ҩаӡара амоуп, насгьы жәларбжьаратәи ҩаӡара амоуп. Ари атурнир Владислав Арӡынба игәалашәара иазкны акыраамҭа ҳалахәуп, аиааирагьы ҳгахьан, аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылахьан, есышықәса ҳалахәуп, аҷкәынцәа уаанӡа иасқәаз роуп зегьы, аҩныҵҟатәи ачемпионат иалахәқәаз, Урыстәыла иасқәахьаз аҷкәынцәа роуп. Ихыҵ Уаԥстәыла есышықәса иаҳзаауеит, Ростов акоманда, Пятигорск акоманда ӷәӷәан, аха сынтәа урҭ изымааӡеит, ҵыԥх аиааира ргеит ари атурнир имҩаԥысыз. Аԥыжәҩақәа рыла апланка ақәгыларазы хәышықәса зхыҵуа Свиатослав Емелин 35 минуҭ алҵшәа аарԥшны адунеи зегьтәи арекорд шьақәиргылеит. Иҳәатәуп ҳаспортсмен алԥшаара дшахысыз, ҩаԥхьа иара имоуп алшара Москва имҩаԥысран иҟоу жәларбжьаратәи Гиннес ирекорд ашьақәыргыларазы аицлабра аҽалархәра. Аспортсмен абокси ақәԥареи атлетика хьанҭеи рзы ареспубликатә спортшкол дааӡамҭоуп. Иара дазыҟаиҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Альберт Карти. Я просился боссу, папа меня взял. Дальше начал тренироваться я. Ну, когда у меня не получалось, да, мне было тяжело, я исправил это. А ты вот стоял 35 минут на ножке, да? Да. Вот расскажи, как ты стоял, как ты выдержал? Тебе не тяжело было? Ну, чуть-чуть было. Я буду дальше стараться и работать. Хочу стать чемпионом мира. В процессе тренировки, вот он, есть у нас заключительная тренировка, там заминка, гимнастику мы делаем. И он как-то у нас, ребята стоят на планке, все стоят 5-6 минут, ну, даже там подростки, можно сказать, да. А он что-то не стал, ну, как бы останавливаться, начал стоять дальше. Я его остановил, где-то уже минут 15, как он простоял, я его остановил. Ну, так как понял, думаю, может, нагрузка такая большая. Хорошо в этом плане. Потом в следующий раз он простоял 20 минут. И вот так мы побили вот мировой рекорд, это уже сами зафиксировали, вот 22 минуты и 35 секунд. Тогда уже нас заинтересовало, как бы, ну, в дальнейшем как-то все это развить. Вот. И решили вот так, с помощью СМИ, вот с помощью телевидения, как бы, да, зафиксировать это вот уже на официальном уровне в республике. Вчера буквально у нас была этот, как бы, фиксация, мы вчера вот как бы, и он простоял 35 минут и 13 секунд. То есть это уже говорит о том, что мальчик на самом деле очень талантливый и очень физически крепкий. И сейчас будем подавать заявку в международные, как бы, в международную организацию именно по этим рекордам. Вот, и надеюсь, что нас там услышат и позовут. Официально уже будем устанавливать и заявлять о себе как бы на мировом уровне. Поволжье иаҵанакуа ақалақьқәа раԥхьахә агаразы ааигәа Казань ақалақь аҟны имҩаԥысыз Аԥқьаҭ ду асразы аицлабрақәа ирылахәын 48-ҩык зыҩаӡара ҳаракыз аспортсменцәа. Урҭ рыбжьара дыҟан Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, азыҟаҵаҩ хада Саид Бибиа. Иара дықәгылеит Ульяновсктәи еизго акоманда аилазаара даланы. Арҭ аицлабрақәа рыҟны Саид акоманда иазааигеит аџьаз медал. Аспортсмен иқәгыларақәа рыҟны ацхыраара рхахьы иргеит Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациа анапхгареи абылтәы еиҿкаара Аԥсны Оил ахадареи. Наши спортсмены, которые выезжают за пределы Абхазии и участвуют в турнирах. Это сложная ситуация, когда надо поехать, не хватает денег. Наша девочка Джинджолия Валерия, она тренируется в Адлере каждый день. Родители возят ее туда, многочасовые тренировки, потом приезжает домой. Это перспективная девочка. Хочу, чтобы на нее обратили внимание. Скоро она будет участвовать в турнире ВТА, где будут принимать 48 стран мира. В Казани проходил турнир, очень престижный турнир, где участвовали международные мастера спорта. И наш воспитанник в категории взрослых, главный тренер Абхазии Бебия Саид Родионович. Среди таких участников, которые имеют международное признание, наш спортсмен с Абхазии занял призовое место. Анаҩстәи ҳанҵамҭа изкуп аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны аспорт азҟаза, 2025 шықәса рзы иреиӷьу аспортсмен ҳәа иалкааз Ҭемыр Чхебелиа. Аспортсмен аҽқәа ирыҩуеит, уи инаҷыданы аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа рыҟны ихы ԥишәоит. Аҷандаратәи арԥыс 20 шықәса ҵуеит дҽыжәуеижьҭеи. Иара уи акомандазы Аԥсны имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа дрылахәуп, аҽыҩ ҷкәын аҽқәа рахь имоу абзиабара ахьынтә иааз аилкааразы иқыҭа Ҳаҭааит. Ианакәызаалак аҽҟазацәа ахьеизҳауаз ҭыԥан Аҷандара ақыҭа, гәыԥҩык еицырдыруеит рҟазарала. Аҽы патула, ламысла, ԥсуаҵасла иазнеиуан. Аиҳабацәа аныхәмаруаз азҿлымҳара иман, дрыцклаԥшуан Ҭемыр Чхебелиа. Абас ауп аҽыбӷаҟазара гәыблра шикыз. Насгьы иаби иабдуцәеи аҽқәа ныҟәыргон, иаргьы уи дзаҩымсит. Шьҭрала иныҟәырго атрадициақәа рныжьра ус имариамхеит. Сара аҽыбӷаҟазара салагеижьҭеи 20 шықәса ҵуан. Абра Аҷандара ақыҭаҿы ҳаиҳабыра аныхәмаруаз сааиуан, сгәазы былт, срыхәаԥшуан, аинтерес дыркын, нас Руфик Гәынба Бзыԥҭаҟа сигеит, аҽқәа урықәсыртәоит ҳәа. Слеиган, аҽқәа срықәыртәаны исирбеит. Уи аамышьҭахь Арӡынба Пашка Харитон-иԥа иҿы аусура салагеит, аҽқәа срықәтәан. Аҽыҩқәа срықәтәан, аигровойқәа аҽқәа зыҟаҳҵон. Уа тренерс ҳаман Тарба Иура, адунеи иԥсаххьеит, уахь иҟоу далхымзаат, убри ҳазыҟаиҵон. Аԥхьа аҽырҩрақәа рыла салагт, хәышықәсаҟа сыҩуан аҽқәа срықәтәаны, уи аамышьҭахь аигровой аҽқәа рыла ҳалагеит. Ҭемыр иахьа аҽқәа ирыҩуеит, иара убасгьы аԥсуа милаҭ хәмаррақәа дрылахәны дықәгылоит. Имаҷуп аҽырҩреи аҽырхәмарреи иара знакы реилагӡара. Ҳтәылаҿы аҽыҩҷкәынцәа шамахамзар имаҷуп, еиҳарак Урыстәылантәи ауп арахь ишаарго. Аҷкәынцәа змаҷу аҿар ирҭахуп, аха аџьабаа цуп, амамзаара аҽы умазаргьы ахәҭа уауҵароуп. Ақыҭақәа ҳарзегь нас аҽқәа ирықәтәоу аныҩуам, ҳмаҷуп. Уи азоуп анахьгьы арахьгьы схәалархәны сзаҿу. Ҳмаҷуп, изҭаху гәыблра змоу маҷуп. Нас иуадаҩӡами, сҳәап, уажә аҽырҩраҿы аҽқәа аарыҩны иаразнак аҽлампыл асрахь уцоит. Ари аҽҟаза изыҳәан, Аҽҟаза изыҳәан даара иуадаҩуп, аџьабаа ӷәӷәоуп, аха излаҳалшо ала макьана ус ҳааиуеит. Ҳқыҭа ҳарԥшӡап ҳәа, ҳҩызцәа, ҳашьцәа ҳарԥшӡап ҳәа, иҳалшо ала ҳааиуеит. Сара аҽы сақәтәаны сыҩразы аԥхьа санлеи, Руфик Гәынба санлеига, ашықәсанҵәҟьа сирҩит. Нас аҽқәа срықәыртәаны Мықә аҽырҩрыҟан симаны дцеит. Инал-иԥа Вовка иҽқәа ҳрықәтәаны ҳаиуан, жәынтә сҩит убри ашықәсан, аамтә аиааирақәа згеит. Убас нахыс салагеит. Шықәсык аҟынтә уажәы маи азы хәынтә-фынтә сыҩраны сауп. Егьыс ачемпионатқәа рҿы, иахьӡи, Павел Харитонович ихьӡала 10-15-нтәҟа сыҩуеит шықәсык ахәыҵахәала. Ҭемыр 14 шықәса ракәын ихыҵуаз аԥҟацаҳәа аҽқәа дрықәтәан ианирыҩуаз, уи аахижьҭеи иҵхьеит 20 шықәса. Иара Аԥсны аҩнуҵаҟа еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа дрылахәуп, иџьашьахәызаргьы, ҩышәынтә актәи аҭыԥқәа ааникылахьеит, иара ииааӡо аҽы инаҷыданы, егьырҭ аҽыҩқәагьы ирыҩуеит. Абри ашықәс иҳаҩсыз Бзыԥҭа аҽырҩрақәа ахьцоз априз президента ҳаиааз аиааира ҳапрезидент дуӡӡа ихраҿы саиааит. Бзыԥҭа аԥхьактә ҭыԥ ааныскылт Арӡынба Пашка Харитонович иԥа иҽы сақәтәаны сыҩуан. Аҷкәын адунеи иԥсахьеит ихьӡала акубок ыҟан, Инал-иԥа Инал ҳәа дыҟан, уи саиааихьеит. Сҽы амацара акәӡам, егьырҭ рызегьы аҽыҩқәа срықәтәоуп. Аԥсуаа ҳзы аҵакы ӷәӷәаны иамоуп. Икаҳмыжьроуп ҳмилаҭ абри Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, ҳаҿызароуп, макьана абас ҳааилароуп. Шаан ибзиала Анцәа инишьҭаат рызегьы ақыҭақәа зхәалазырхәо, иныҳәаны Анцәа иҟаиҵаат. Абра ф-қыҭак абыржәы маи 8-9 рзы рҽаладырхәраны иауп, рызегьы амашәырхара рыҟәгазаат, ҽаанбзиала Анцәа инишьҭаат, агәабзиара рымазаат, рҽышькыл иагымзаат, гәашьамхәыла иааиуа ҽаанбзиала Анцәа днишьҭаат. Ҭемыр аҽырҩрақәа рҿы идуу адистанциақәа рыҟны аҽқәа ирыҩуеит, араҟа ихадоу ҳәагьы аҽыҩ-ҷкәын ииԥхьаӡо, аҽырҩраан аҽыҩ ииашан ашьҭра, аныҟәгара, убасҟаноуп алҵшәагьы аныҟало. Сара 6000 метра сыҩуан. 6000 метра, уи Дәрыԥшь Цергәыш Денис ихраҿа агаразы 6000 метра, Чечба Ҭенгиз иҽы сақәтәан, 6000 метра зегь реиҳау адистанциа аҟны сыҩхьеит. Аҽгьы бзиазароуп, иақәтәоугьы хәыҷык хык уманы, уцҟьашьа, ихахәҭоу аҽы аӷәра уҭароуп, ихахәҭоу хәыҷык иаанукылароуп, рызегь уазԥшны, иԥшәаны изаны иҟауҵароуп рызегь. Адистанциа зыԥшу еиԥшуп, ихәыҷу имаҷу адистанциа аҟны, нас, уа уажәы икны аҽы инахәҭоу иаушьҭоу ҳәа, уиаҟара аџьабаа уамак ацӡам. Идуу адистанциақәа рҿоуп аҽы аанкыланы изыхәҭоу еиԥш, 500-600 метра ананхалак, нӡа иукызаауеит, нас иоушьҭуеит. Ҭемыр иахьа Аҷандараа ркоманда капитанс дыҟоуп, иара акоманда аҿар рацәа рыла еиҿкаауп. Лаҵарамзазы Дәрыԥшь имҩаԥысран иҟоу аныҳәа рҽазыҟарҵоит. Ҳкоманда аӡәк еиԥш ҳаидгыланы аус аауеит, аҽырҩреи амилаҭ хәмарреи рыҟны ҳҟазара ааҳарԥшуеит, иҳәеит Ҭемыр. Аԥсны ачемпионат аҟны лацәажәа ԥшоуп, Ҟәланырхәаа ркоманда даара ибзианы рхы аадырԥшуеит, ҩышықәса, хышықәсоума. Ачемпионат аҿы абыржәы хышықәса инеиԥынкыланы аиааирақәа ргеит. Иҿу акомандоуп, ҳкомандагьы аҽеидкылара ҳаҿуп, ахәыҷқәа абыржәы иалагақәаз ҩыџьа-хҩык ауп, аҽқәа ирықәтәеит, иалҵуа ҳбап, рхәы зымҩаԥырго ҳбап, иӡырҩыр ҳхы бзианы иааҳарԥшуеит. Уа атренер уизыӡырҩроуп, уа акапитан уизыӡырҩроуп, ҳазегь ҳаӡәыкны ҳҽыҟаҳҵар. Уара акоманда акапитан иаҳасабала иарбан ҭакԥхықәроу иуду уара уҿаԥхьа иқәгылоу? Сара исыду аҷкәынцәа иҟарҵо рзеиҭасҳәоит, Аҵәы изҭагьежьша, ампыл зышьҭырхша, ииашаны рхәы зымҩаԥыргаша, аӡәк иҳәаргьы ажәа иҿаԥлан акрымҳәаратәы, убри хадас исыдуп. Ажәытәан нас аԥсуа маҭәа ршәҵаны ихәмаруан. Уажәы досу имоу ахьӡи аформақәа рҵахны иршәуп, иаҳшәаҳҵоит ҳазегьы, уажәы ԥсуа маҭәала аҽы иақәтәоу шьҭа даара имаҷуп. Аԥсуа ҽырхәмаррақәа рҿы ԥсуала рҽеилаҳәаны, убра ауп рыԥсуала рҽахьеиларҳәо, егьыс абхазгьы аформа ҳшәуп, аҷкәынцәагьы рқыҭақәа рыхьӡ анҵаны, рформақәа ӡахны рхәы аадырԥшуеит. Ҭемыр ихатә ҽқәа хԥа имоуп, урҭ рахьтә иҟоуп сынтәа раԥхьаӡа акәны ирыҩуа, нас амилаҭ хәмаррақәа рҿгьы иалахәу. Иара иахьеи уахеи аҽқәа рааӡара инапы алакуп, иҽқәа руак Аҷандара аҽааӡарҭаҟны иҭакуп. Иара убасгьы Бзыԥҭа аҽыҩқәа ҩба ҭакны имоуп, иазыҟаиҵоит. Аҷандара иҟоу урҭ аҽырхәмарра иаздырхиоу роуп, иара араҟа иҭакугьы зшьа цқьа харҭәаау англыз ҽыжәлақәоуп. Иахьа сызқәтәаз Адель Фокс ахьӡуп. Акы Еврик Амч ахьӡуп. Ахԥатәи Аԥсны Гламур ахьӡуп. Аԥсны Гламур ҳазҿу сынтәа маи 10 рзы актәи, аԥхьатәи аскачка рҟны иҩуеит. Имҩыӡацт, ҩышықәса роуп иҟаҵоу. Агьи исымоуижьҭеи хышықәса ҵуеит, хәынтә аиааирақәа аанагахьеит, аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа амоуп. Агьи ҵыԥх иҳарҩит, ушьҭа хәыҷык ақәра амоуп, аигра шаҟа иаҳгеит, абра аҷкәынцәа ақәтәоуп. Ааи, ара иҭакуп, ара иаауп. Аҽааӡара ари бизнесым ҳәа азгәеиҭоит Ҭемыр, аџьабаа дуи ахарџь маҷымкәан изҭаху акы акәны иаликаауеит. Аҽҟаза ихатә џьабаала ауп аҽқәа шиааӡо. Аицлабра иаладырхәуа аҽыҩ ааӡара 200 000 мааҭ иназынаԥшуа иақәхарџьтәуп. Анхаҩ изы ари ԥара дууп иахьа аагарҭақәа зламаҷу ала. Проблемас иҳамоу амамзаароуп рызегьы. Ҳазегьы уаҩ ииҳәо аџьабаа адубаларазы хәыҷыкгьы, нас, аулафахәы аҭахуп. Убри аганахьалоуп акәымзар, егьыс аҷкәынцәа рызегь гәыкала-ԥсыкала иҿқәоу ыҟоуп, аулафахәыла хәыҷык уиқәшәазароуп. Ус акры ршәома аҷкәынцәа аҳәынҭқарра аҟынтәи? Мамоу, уажәтәилагь ҳауӡом, ҳқыҭазы ҳанаҿу, ҳқыҭазы ҳаҿуп, аӡәгьы егьоуам, убри ауп. Излеилоугӡо аусқәа? Излеилазҵо, саб аҩны даауп, сашьа аҩны даауп, нас са соурышьҭуеит, арахь аҽқәа сырҿуп, сыдҳәалоуп азы уиаҟара ихьӡ иџьабаа сдырбаӡом, са сус саҿуп, бзиа избоит. Даргьы егьырҳәом, нас, шьҭа уҟәыҵ рзыҳәома, ариаҟара шықәса са аџьабаа збеит. Ҳарҭ есышьыжьымҭан Бзыԥҭа ҳцоит асааҭ 7 рзы, асааҭ 7 рзы ҳцоит, 5-6 ҽаус дсыруеит, хәымҽхан асааҭ 7 рҟынӡа рҭыԥ иқәҵаны, ирыцқьаны, акрырҿаҵаны, асааҭ 7 рзы аҩны ҳаауеит. Ара атренировкақәа анҳамоу, нас, аполиаҿ ҳанеидгыло, сааны сцоит. Маи 10, 8, 10 рзы ицо аныҳәа дуӡӡа, убри аус ҳаҿуп. Адәахьы ашҭаҿы уажәы атренировка ара, нас, 7-ҩы рҟынӡа ҳауп. Ашҭаҿы аҽырҩраҿы фҩык роуп аполиаҿы инеиуа, ҩыџьа запаснойцәа ыҟоуп. Аҽыҩҷкәынцәа? Аҽыҩҷкәынцәа са соуп иаауа Аҷандара. Ҭемыр иаб Џьон ианиаамҭаз аҽқәа дрықәтәан, аамҭак азы амилаҭ хәмаррақәа, ԥсуаҵас аҽырхәмарра ахк аҟны дықәгылон. Иахьа аҽыбӷаҟазаразы Аҷандаратәи акоманда азыҟаиҵоит. Аинтерес умазароуп, хәыҷык аинтерес умоур, акымзарак акы алҵуам. Хәыҷык аинтерес умазароуп ақыҭақәа рызегьы, аинтерес умоур, зегьы ргәахәшәоит. Хәыҷык иахьа уара есымша аӡә первыйгьы игәы усгьы иашаӡам. Урҭгьы, егьырҭ ақыҭақәагьы зны деиргароуп, зны ҳаиҳгароуп, ҳаицхыраароуп, аинтерес кны ианалагалак, нас ҳҳәоу еибыҭаны рызегьы иахьа аӡә дҳацхраауеит, ҽаӡә дҳацхраауеит, убас иаҿуп ақыҭақәа, бзиа избо убас ҳаивагылоуп. Арҭ шәмаҭацәа аҽыбӷаҟазарахь рхы Арҭ, ари усоуп ииҳәо, ари аҵара сҵоит, акәашара ашҟа сихеит иҳәеит, усоуп. Ари са сақәтәазаауеит иҳәеит. Ақыҭа сырԥшӡар сҭахуп, аҷкәынцәа срывагылар сҭахуп, исзылшо ала ҳаивагылар сҭахуп, убри ауп гәҭакыс исымоу. Аӡәы ихәҷы мчыла даганы аҽы дузақәыртәаӡом. Уи амашәыр ӷәӷәа ацуп, ижәдыруеит. Ҳаҽы ҳақәтәар ҳҭахуп, иаҳзааиз ахәыҷқәа ҳадҳкылоит, бзиала иаабеит, иныҳәазаат. Ҭемыр дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп, аҭаацәа анцәа ишиҳәара иҟоуп, ргәы рыладууп рхәыҷқәа. Аҽыбӷаҟаза иҭаацәа ирҳәоит Ҭемыр иахьеи уахеи аҽқәа инапы шрылаку. Аҩны аҩнуҵаҟа уанааҩнало, Ҭемыр иҳамҭақәа хыԥхьаӡара рацәала улаԥш иҵашәоит. Ус сасра иааизгьы ибла хнакуеит. Ҭемыр иан Асида Матуаԥҳа иара дахьықәгылоу аҽырҩратә еицлабрақәа акагьы бжьалыжьуам, еснагь дырҭаауеит лабҿаба илбаразы. Раԥхьанатә ишьапы неихаига нахыс, аҽықәтәара, аҽыбӷаҟазара даналага нахыс, агәыблыра изырҵаз иабду, иаб ҽыбӷаҟазацәан. Аԥсуа ҽқәа ракәын усҟантәи ҳаамҭа иҟаз, 14 шықәса ихыҵуан, раԥхьа Пицундатәи аҽыбӷаҟазара ахымҩаԥыргоз аныҳәа убра иҽалаирхәеит. Ҽныхәлаанӡа исцәыцәгьан ахәлара, сара сымцаӡеит усҟан. Аха уи аамышьҭахь нахыс ҽырҩракгьы бжьамыжьӡакәаны, сҽагмырхаӡакәаны аҽырҩрақәа рҿы санымцо ыҟаӡам. Есымша исҳәоит, амашәыр лԥха иқәзаат, амашәыр машәыр рҟәыгазаат ҳәа, иара имацара иакәым, иҩызцәагьы срықәныҳәоит, ианакәызаалак ҽырҩракгьы сҽагсыжьӡом. Столк ҟаҵатәызаргьы ԥхамшьарада иҟаҳҵоит, аҽы ҳақәныҳәоит, иара ихатәы ҽқәа имоуп. Аԥсынразын дҵеимшны, дыбзиаханы дгылоу Анцәа иҟаиҵаат, ҳара ҳзын мацарагь акәӡам. Иқыҭа азын ианакәызаалак ахьӡ ҭыгара бзиа ибоит даараӡа. Убас иҳәоит, сара, иҳәеит, сыҿцәажәозаргьы сқыҭаҿоуп сышцәажәаша, амҩан сакны исыҿцәажәар сҭахӡам, сқыҭа сҩызцәа, иҳәоит, ианакәызаалакгьы, хьхәра Анцәа иқәимҵаан. Аҳамҭақәа ахьықәгылоу аҭӡаҟны аҭаацәа еснагь храҿак лымкаала патула иазнеиуеит. Инал иԥа Вовка иҷкәын Инал ҳәа дыҟан. Даара аҽыбӷаҟазара пату ақәҵаны имҩаԥигон. Ихы игәаӷьит, иԥсҭазаара далҵит иқәра шмаҷыз. Абри акубокгьы Инал иԥа Вовка усҟан иԥсы ҭан, иҷкәын изын акубок ықәиҵеит, иаиааиз игот абри скубок ҳәа. Даара пату иқәырҵон Инал иԥа Вовка иҷкәыни сыҷкәын Тимургьы. Убри аҽыбӷаҟазара анымҩаԥыргоз аҽны даиааит сыҷкәын. Абри акубок ҳаман аҩныҟа ҳааит, есымша инысымҳәо сымаӡам. Цәгьала пату зқәу кубок ауп. Сыхәыҷқәа раамышьҭахь дсыргылон аҷкәын. Адунеи иԥсахт иара итәӡамкәаны. Абри икубок ҳҭынханы иҳамоуп, ихьӡала ахәыҷы ихьӡ дҳамоуп. Ҳахахәаԥшуагьы зны-зынла убас ҳҳәоит, иласышьа, Инал рыцҳа дааиаанӡа дымнеиааит анаҳмҳәо ҳамаӡам. Ҭемыр дыԥхашьаҩуп, еихьӡарақәа зегьы реиҭаҳәара рацәак иҭахым, аха иара иҿцәажәара зҭахыз рацәаҩын, акыр шықәса мап рцәикуан. Аха ҳара ҳҭыхратә гәыԥ дзацәымцеит. Ԥсабара лаҟыбаҩ злоу, зыԥсҭазаара зегьы аҽыбӷаҟазара иазызкыз Ҭемыр Чхьабелиа ҿырԥшыга дууп иҩызцәа, иқәлацәа рзы. Аҽыбӷаҟазара аизҳазыӷьараҿы илшо зегь ҟаиҵоит, иқыҭа, ираион, иуаажәлар рыхьӡ аҭгаразы еснагь аиааира ҿыцқәа ргара дазыхиоуп. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи», ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа хәаша. Сара, Асида Саӷариаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.